дӀа а хӀоьттина, шариат лелаш дуй, тӀаккха хьо вуьйр ву-кх цигахь. ХӀунда аьлча хьан цигахь хӀумма а дан вариант яц. Хьуна АллахӀа ма гайна бе, эцунна тӀе а тевжина дина действие ма яц. А это уже поздно, шариат дӀахӀуьттича. Цхьа хаттар дара сан, лаххара дӀаволавелча, раб тӀера дӀадуьллу вай. Ван цхьаммо сан раб вуьй, эцу заманчохь хуьлуьйту вай аьлла. Ас ван, со цуьнан раб вуьй ваханчу хенахь, суна го-кх цуьнан раб, шайн доьзал а болуш, шайн семья а йолуш, кхидӀа шайн вехаш Ӏаш волу. Вара, цуьнан хӀун бехк бу, да, аса аьлла, суна дагадаа ца деза суна, цуьнан бераш го суна, цуьнан зуда го суна, уьш цхьа рицкъ даккхарш, цхьа хене болуш, къахьоьгуш бу и нах, лай валахь а. Цуьнан хӀун бехк бу аьлла, дагадаа ца деза суна. Вукху-м шайн са дацарна сайна ван вена. Сан раб, но и олуш суна, даже суна чӀогӀа-чӀогӀа противно ду суна, сан Дала мукъ лахь, сан хир вац и мел аьтту хӀорчий. Вообще баэсам. И адаман дагадаа ца деза и? Хьо хӀун бехк бу аса, муха вуьйр ву аьлла? За 13,8 миллиард шо хьалха. ХӀетахь дуьйна халла момент яьлла хӀокху заманчу дуьнен чу вели хьо, хьо обязательно цхьаьна-цхьаьна бичина кхоьллина ву хьо, дера вац-кх. ТӀаккха хьан хӀун бакъо ю? Цхьаъ ве. Халла шанс яьлла дуьнен чу ваьлла ма ву. Кхин эр яц, муха эр ю, яц а, цхьа хӀума известно а дац вайна. Халла шанс яьлла дуьнен чу ваьлла волу стаг масийтта миллиард шерашкахь, хӀокху заманчу хьаеана йолу хенахь, ахь тоьхнех цхьаъ вуьйкх, и муха хуьлу? Ахь мича тӀетевжина вуьйш ву, хьуна хьан магийтина и? Муха хуьлу и? Шен даг чохь муха тардо и? Суна мегаш ду бохуш долу хӀума. Ахь раб муха ван магадо хьайна цуьнах? АллахӀа магинарг ца магадо шу муьлш ду? Сабар де, масала, Дала адам маьрша, маьрша воцург аьлла къастош кхоьллина ву. Лай вегге, эла вегге аьлла, иштта кхоьллина ву. Дала вообще и тайпа хӀума алара а ма дац ларт хӀума. Маьршаниг маьршачун дуьхьалий, лай лай дуьхьалий бохуш долу къамел, уьш Делера хила йиш ю и тайпа къамел. Ну, Дала къастош бу лай беш, маьрша беш. Иштта адамо лай бина болу нах Далла хьалха маьрша нах хуьлуш бац уьш, муха хуьлуш ду? Веча юха шен хазаина юха валац, ламаз къобал а ца до АллахӀо. Далла сан магадийр дац, но АллахӀо магийна. Аса цунна парадокс эр ду, цунна несостыковка, со кхеташ вац цунна. Шун муха хета иштта, ша дерг кхоьллина волу Дала, адамо шена гергахь хӀара сан лай ву аьлла винарг, Далла гергахь лай муха хуьлуш ву и? Вай ша дерриш а АллахӀан лай хилча, АллахӀан гергахь, сан, масала, маьрша стаг ву, сан лай ву, и АллахӀан гергахь муха нисдала деза? Ша долу Ӏалам массо а хӀума а кхоьллина ву. Бамбас шаьш хьабоху бара уьш пайхамаре, хьан лайш хила летахь тхо олий. Цигахь яа хӀума проблема йолуш дуй. Бамбас цара дика кхобу аьлла. Хьабохуш бу бара уьш шаьш. Ва да зуд Зударий бу бара иззаг. Короче, цигахь буьтур ма бацара уьш, цӀийнан де белла цара. Короче, уьш цундела наложница дӀабугуш хилла бара бамбас. Цхьанне фулках лаьцна хӀума хаьий, фулк связи ваьллий цул тӀаьхьа дуьйна цхьанне цӀий. Пульк цхьана поплавок санна, иштта плавать деш хир ву-кх, цхьана буха а ца ваха гӀерташ, со ван иштта поплавок. Пульк, пульк, фульк, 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 фульк бохуш ду. Дела, и фульк, фульк, фульк бохуш, и меттехь тасаваларха, и висам визнера наваст. ХӀинца Мустафа ма яцара цуьнан цӀе вера? ЖаӀфар, хӀа. ЖаӀфар суна дага ца йогӀу, хӀаьта ма аллара. Фульк и сиха дага йогӀу, и цу дукха баьхна. Нехан домовой книгашна тӀе кховда а ваьлла, цхьаммо цхьана Ӏам чу кхоьссина, лелар ву-кх хӀинца поплавок хила. Фульк. Тиша язйина хила дезаш ду и шадерг а. Къуръан тӀехь цара язйиний те аьлла шек ву со. Сайн юхаерзо мегаш доций суна хаьа, иза кхечуьнга маре яхана юхаерзалц баха. ТӀаккха хӀинца я вевзаш волу сагига иза маре а яхийтина, цуьнга маре а яхийтина, юха цуьнга иза йита а йитатина, юхаерзо мегий ша иза баха кхо. Бисмилла, хьовсалаш, иза даккхийчарах къа ду, иза мегаш дац, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгала шен хьадисехь хьехадина ду шуна иза. Дала Къуръан чу: «فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره», аьлла. АллахӀ Дала хӀун боху? Цо иза кхоуза йитинчул тӀаьхьа цунна хьанал яц шуна и зуда боху, иза кхечуьнга маре а яхана, тӀаккха кхечуьнга маре а яхана, цо иза йитталц. Иза кхечуьнга маре яха езаш ю, ша маре яха езаш ю, шен лаамца. ТӀаккха, амма вайн цхьаболу нах хуьлу и Делан низам Ӏехадала лууш. АллахӀ Дала чекхдолуьйтуш дац шуна иза. АллахӀ Дала чекхдолуьйтуш дац. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и чекхдалар со оцу саган неӀалт аьлла. Оцу саган неӀалт аьлла. Цо муха аьлла хаьий шуна хьадисехь? Ша ерийлуш йолу газ мила ю дийций шуьга аьлла цо. Ерийлуш ю, прокат сдавать еш ю-кх иза. ТӀаккха цуьнга хеттана: «Я Расулаллах, дийца», аьлла. Цо аьлла: «المحلل والمحلل له», аьлла. «لعن الله المحلل والمحلل له», аьлла. Делан неӀалт хуьлийла иза, и майрачунна зуда хьанал ян гӀерташ. И ву шуна ерийлуш йолу газах тера аьлла цо. Прокат снять дина газ муха хир яра, иза санна ву шуна иза аьлла цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа аьлла цо: «Делан неӀалт хуьлийла», аьлла. И зуда хьанал шена ян гӀерташ волчунний, и еш волчунний, шинний неӀалт аьлла. И никахь деш верг, и договориться деш, и барт беш верг. Цундела иза даккхийчарах къа ду шуна, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьехадина ду, иза леладан мегаш дац. ТӀаккха и зуда, масалан, шен лаамехь маре а яхана, масалан, ахь кхоуза йитинчул тӀаьхьа шен лаамехь маре а яхана, цул тӀаьхьа цигахь Ӏе ца елла цӀа йогӀу иза, масалан, ахь бина барт а боцуш, оцу цунна керла цӀийндеца бина барт а боцуш, шен Ӏе ца елла цӀа йогӀу иза цигахь, цул тӀаьхьа иза хьуна яло йиш йолуш ю. Амма ахь барт а бина иза йоьдахь, иза Делан неӀалт кӀел вода, хьо а кӀел вода, и ялош верг а кӀел вода, цунах никахь а ца хуьлу, аша деш дерг зина хуьлу. То есть оцу зудчуьнга а зина дойту аша, оцу саги. Астагфируллах. Вай динехь мегаш хӀуманаш дац, валлаху аӀлам. Цигахь кхин цхьа хӀума ду, и ца дуьйцу кхо. Цигахь кхин цхьа хӀума ду. Ягар яр дац цигахь, и метта хӀу я цунна цхьа мотт бекъа безаш ю, и мел кӀезга а. Иштта яздина ма дуй цигахь. Цунна цкъа марзо эца езаш ву и йигнарг. Цул тӀаьхьа цо и йитташ тӀаккха мегаш ю-кх и. ХӀинца сайн ма-алло, мелла цӀений олуш ала хьожу со. Даккхий синош дохуш. Даккхий синош дохуш. Хьацарлахь, кӀурлахь цкъа цхьа хан яхьа езаш ю, тӀаккха бецан мегаш дац-кх. Иштта гӀуллакх. Санта-Барбара ю-кх. Арабский. Ну, просто нохчашна юкъахь хӀара юьйцуш йолу вай просто нах яц. Ма-дарра аьлча, и гӀуллакх цунах. Вайна юкъахь хӀара юьйцуш долу просто вай нах яц. И миллион процент ду. ХӀорш опущенный езаш ма ю. Интернет чохь тӀекхаьчча, любой чохь, полный опускать езаш ю уьш. Кхин мича опускать волу? Кхин меттиг бу моьттуш дерг вац суна. Кхин хьуьнар самукхочур дац. Хьалабахка хӀорш нах бацара, дӀавахча вист мукъана хуьлуьйтуш валара. ХӀора церан чу волалуш. Дера, шаьш нийса бахара хӀокху чу бахка гӀерташ хир бара хьуна ша берш. Дукха дика хаьа царна хӀокху чохь шайн хӀун хир ю. Али тысячами голов опускать ца йина уьш кху чохь. День и ночь. Ма чӀогӀа хӀума дитина хилла-кх вайн вай дайшна, Дала сий дойла царна, Дела реза а хуьлда царна. ПӀелг дӀаӀотта меттиг йоцуш, царна даши санна. Любой хьабаьхкина кхетам бац иштта. Вай дайша хӀуманах ца безаш, иштта ша чӀогӀа къаьда. Просто и можнаг дӀатухуьйту цо. Опускать бен дац, цундела Тузика реза вац уже. Опущенный хили. Кхин алсамо опускать бевеш, мичахь бу бохуш ву хӀорш. У меня вопрос к Чингизу и его миньончикам. Как там проходит ваша работа по выявлению и противодействию чеченским исламофобам, о которой вы так активно нам рассказывали, была даже целая серия видеороликов на эту тему. И вся эта деятельность прикрылась после того, как односельчанин и друг Рамзана Кадырова Хамзат Эдельгериев открыто выявил свою исламофобию. Публично в комментариях Инстаграм оскорбил величайшего сподвижника Халида ибн Аль-Валида, да будет доволен им Аллах. Вы не то что никак не прокомментировали эти оскорбления, вы вообще всю эту деятельность прикрыли. Ни одного больше ролика на эту тему, высказывания даже нет. Такое ощущение, что Хамзат Эдельгериев обломал все ваши планы и прикрыл всю эту вашу работу. Вы, видимо, были убеждены в том, что чеченоговорящие исламофобы расположены исключительно на территории европейских стран, а тут оказалось, что главный исламофоб находится, не просто находится рядом с вами в Чечне, он ещё и встроен в эту вертикаль власти, он ещё и заслуженный человек там, пользуется уважением, является ещё и односельчанином и другом Кадырова. Видимо, это всё настолько было для вас неожиданно, что вам пришлось просто тупо всю эту работу прикрыть. Или, может быть, я тороплю события, и вы скоро выпустите какой-то материал на эту тему, где Хамзат Эдельгериев будет раскритикован, наказан за эти его слова. Ему придётся извиняться, сидя в студии перед Чингизом Ахмадовым и его напарником Акроманом. Я всё жду не дождусь следующего политического подкаста без названия. Дера ма яла, хьо елла хьан ма яла. Дера докъа йохуш ша еш. ХӀинца шу деш бу ца го шуна. Ден вай хьатухуш, Эдельгири, хьо йолуш нир юкъ шу шаьш тӀам цо. Эда. Цо хӀун аьлла бахара цо, ца кхийтара со, хӀун аьлла боху цо? Деца СМС юкъа аьлла де, типа ца. Уггар чӀогӀа сподвижник, тӀеял цӀе еччиг вац. Цунца аьлла боху цо. Это, вай хьатухуш, вай цунах дӀатухуш, ца деш ю хӀорш. Это, ФСБ методаш ю хӀорш. Типа, кхин уже шайн кхин дан хӀума ца хилча, всё, смешать руссо-бедуинскую кашу. Ну да. Ша еш цхьаъ ю хӀорш уьш аьлла, и ала еш. Ас сразу дӀабоху шуьга, Тумсо. Шу хӀокху арахь еш, шу и цӀахь еш вар дин дуьйцуш, ша еш цхьаъ ю боху, ша деш проституткаш ду-кх шу. Шайн сподвижникаш царна. Хьо связи хӀунда ца йолу, Тумсо? Царна тӀе болх хӀун дан буьлуш боху хьо? 1 300 000 кисана доьллина. Хьо дин студийна Ӏаш вацара, любой чуьнга чӀогӀа къамел деш бу хьо, хьо дӀаелла шу жо. Ца да гӀовший хьоьжуш Ӏаш бу кхуьнга, аша хӀунда ца до, аша хӀунда. ХӀокху гонда юьйлалла еш, хӀара петухиш ю. Это, хӀуне хьан вайш я ахь ца аьллерий, со тӀекхуьуш ваций, шена вайш я хьо ца аьллий, мичахь Ӏаш ву? Шу, бля, шайн хӀума хьакховдо таг хӀунда ца йолуш, вокруг да около ца, связи яьллиш любойнаг. Шу хӀун, шу вообще хӀун юьйцуш лелаш шу? Шу ям поголовно чу йохкийта ешара, просто дела. Эса а лело хила там бар бохуш, Ӏатташ ма ву, аш мел дуьйцу шадерг хьакхоьхьуш ма ду суна. Аша дуьйцуш долу ахчанаш шу хӀун юьйцуш лелаш ю? ХӀу Аллахьа дуьхьа араелла хӀуш бала ахча хӀун дан оьшу, шнийро ма элира. Дера ма йолу шу елла. Шун последствияш ца юьйцуш дойур дац шуна аша тхо кхин. Олсал шайхо. Ма дай, байар, дайар дика ца дуьйцуш, шо последствияш гӀо юьйцу. ХӀо кхайуьлу шайн хӀуманна тӀехӀитталуш, байа ца гӀерташ. Байча дӀа ма ца доьрзура. Хьадуьйла шайн хӀума цӀена ду ца боху, шайн хӀуманах догуш шу, хӀо ца, шеконаш шу ца. Шу сена догуш ду, шайн гедда лелаш шу гӀовший тӀе а хьежош. Шайн деятельность аша хӀунда сацийний, исламофоба хӀун яздина. Хьо хӀара хьажа, хӀара яц вообще дин дийца йиш йолуш шнир, 80% атеист йолчу едда хьаеана. Вообще бусалба динах лаьцна багахӀотто йиш йолуш ма яц хӀара. Проститутка. Овший стрелкаш деса яхуш, Ӏаш ю. Хаа ма хаьа шуна, хаьа шайн нохчийн кхетаман уллехь шайн дин дийца хьа, вообще йиш йолуш, вообще дерьмо йий, хаа ма хаьа шуна. Дера хаьа, дукха дика. Шу тӀаьхьара-м ца дойла, нохчашна шайна Ӏама ца деш, хӀара мергала Ӏуьттуш, хӀара мергала Ӏуьттуш. Это, бидна, чишна, хӀара мергала Ӏуьттуш. ГӀад амал деъна, хӀинца Ӏамина-кх нохчашна, хӀинца хьадуьйла. Хьадуьйла, хӀинца цхьанний дуьйцур ду вай. Шу совца а ца соьцура. И дона дукха деш, моз къала боху. Доцца кица ма ду. Но гӀазкхи шаьш арабовла хан тӀекхаьчна сихбелла, доза сов яьккхина. Вуьштам, короче. ХӀинца вайн тахана хезаш долу хӀумаш лет-таки через 15, вот, 20. Просто хаза проброш еш, иштта хаза доладала дезаш дара-кх. ХӀокхара, опа, массо а Ӏуьргара хьан чу тоьхна хала волу тӀаг вац, зикар деш, дӀаяьлла хӀума йий, голубой шул хӀун ядинг йий, шичина мархетар буя гӀиллакх дуй. Хьерабойла дац, вай шаьла дерьмо чу а тоьхна, вай хӀокхара йийца хуьлу аьлла хьажа вахара. Уьш бусалба дин дуьйцуш бу-кх. ХӀинца цу дин тӀера а, шун тӀера а, шу АллахӀан тӀера а дӀаделлаш бу-кх вай. Шу бахьана. Бото зукар деш беш бухал бац ба. Дера бац. Асам за боху Аллах. Дел дуьхьа бу-кх, церан боху-кх и шаьш зукар деш хилла жимош. Собар де, цара уьш-м суна вообще дӀайолу хӀумаш ю. Цара ца боху. Бусалба дино боху. Ца боху просто так, голубой шал дӀайолу хӀумаш ю боху. Да, ва иштта хӀума ала, уьш буур ма бу цара, кхайо. Зукар дечара дӀабуур ма бу уьш, а иштта хӀумаш дийца. Зикар дечарна пайхамар иштта долу бер цо уьш вуй ца хиъна, деша йоӀ цо уьш вуй ца хиъна, бариг вуй ца хиъна, адамаш духкуш лелаш. Тхо тхойнаш бу-кх зикар. Бариг вуй. Дера, законно бариг хила ю-кх пайхамар адамаш духкуш зикар деча. Дела да ю-кх, Дела да ю-кх. Дела да, стаг ву. Бариг. О, Дела да, 112 глав ю-кх баригаш. Баригаш бан ду, адамаш духкуш лела бариг ю-кх пайхамар. 112 глав, представь. Тут название хуй, а? Продажа рабов. Достоверный хадис дийша, кхана вообще приход ма кхета. Дела да, ю название, ю-кх продажа рабов. 112 глав. Рабаш муха хуьлу пайхамаре, пайхамар ша рабаш освободить ву баийтина ву бохуш, пайхамар вуй, вуй, рабаш муха хуьлу дахарехь цхьа лай дӀахецна вац. Шен дахарехь цхьа лай. Дела да вац, Дела да вац, так. Ас та бол къовсал, везан чу вайтича, молли цхьа къамел до я. Дела воккхур, дох, цо хӀун дина хаьа? Цхьа таг вац, цхьа бусалба таг. ХӀара бусалба наг лай ма ву. Цхьана таго лай дӀахецна ваха цхьана дийнахь. Пайхамаро, и цунна дина весет дуй хууш ша, ша веллачул тӀаьхьа шен лай дӀахецна ша. Обещал, мудаббара олу цунах, обещанный раб, которому обещана свобода после смерти хозяина, мудаббара олу цунах. ХӀокху шнийро, представь, де, цу дийнахь хьакхайкхина, дӀа чу тоьхна хӀокхо лай вац, за 800, 900 дирхемов толкнул пророк того же. Тот раб умер в том же году, боху, дог даьтта велла хӀара вуй, шен уже цу маршоне са а тийсина. ХӀара пайхамар боху, баригно, короче, цу дийнахь хьакхайкхина, хьаваьлла хӀокху. ХӀара цхьанний вези, 800, 900, кто больше, 900, хӀара хьавогӀу, дӀа чу тоьхна хӀокхо. Купи-продай, бариг хилла хӀара. Сахьихь Муслим хьадис ду. Та Бухарис боху, короче, ша достоверно сахьихь чуьра хьадис чохь ду кху. Дера ву. ТӀаккха шаьш хьалаьцна болу зударий бац. Церан прям кӀелонаш юьйцуш хойшинаш бу цхьана чохь. 2229 Сахьихь Бухари. Вот ва и хӀумаш бакъ дуй мичара хаьа хьуна, хьайн Дела дахьа аьлла, и хӀумаш бакъ дуй мичара хаьа хьуна. Ва уьш бакъ дацахь, тӀаккха ламаз дӀадита мегар ду кхунна тахана дуьйна, хи ламаз дан ца оьшу. Иза а бакъ дац. Не, ас иштта дитина ду хьуна. Барриг муха хуьлу, барриг хӀун ю хаьа вообще? Хаьа, хаьа, хаьа. Барриг хила ю-кх барриг муха. Ва Дела да ю-кх, лайш бохкуш лела барриг ю-кх. Зударий, бераш духкуш. ТӀаккха и вай пайхамар ву аьлла, тӀе хӀунда лаьцна? Вайга вийцина гайта тӀулг бихкина, цхьа миска иза ма ву, мацалла. И ву-кх вай вуьйцург, и ву-кх ас хьоьга вуьйцург, оцо хӀунда лайш бохкуш. Вай, и ва ма вац, цхьана вазина ма вац. Цхьана метта дӀавазина ма вац. Вот тӀаккха вай лелош верг лело ца мега вай шен, да ма вац. Вай, а, муха лело дуьнен тӀехь цхьана вовшах воцчул пайхамар? Со вообще цецваьккхина и бакъла. Дера, хӀинца экран дӀа ма хӀоттадо шуна, со. Лайш муха баьхкина цо? Цхьа проблема. Лайш бухку, лайш освободить вайтина волу таго лайш муха бухку? Хайна хай. Цо экран тӀе. Мудаббар, дӀа ма яздина вай. Аллахьан, Аллахьан сира, ислам дин кийча. Лайш дӀахеца вайтина мичара даьлла ша? ХӀокху экран тӀе хьовсийша. ХӀокху хьажа, просто хьажа, продажа рабов язйо кхахь. Просто ойла еш хӀокхунна. ХӀокху хьовсийша. Хадисы пророка Музмаги. Иснад линк чохь ю шуна. Просто главаш хьовсийша. Сунан Абу Дауд, 22, Сунан Абу Дауд, Сахих аль-Бухари, Сахьихь аль-Бухари. ХӀара сан любимый глава ю, хӀара 109-й чохь ду хазнаш. ХӀокху къовсуш, пайхамар бохуш шнир яц, иза а цунна гонах шнириш хӀун дуьйцуш ю. Хьалаьцна болу зударий бац, я кӀелонаш юьйцуш, хойшанахь ю хӀара шнириш. Сахьихь аль-Бухари, 34-я книга, торговля сделок. Торговля стенца еш йолуш бариго. Хадисы 2047, 2238, 109-я глава, продажа рабов. Просто барига юкъ лайш бохуш лел. 2229 хьадис. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен Аллах, сказал: «Однажды сидел у пророка и сказал», то есть хӀокхо хаьттина кхуза пайхамар бохуш шнириг: «Поистине, мы захватили пленных и любим богатство», аьлла. «Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно?» То есть хӀокхо буьйцуш берш ду, 4 сура, 24 аят карабаьхкина зударий бац, марехь берш. Уьш, вуьш, короче, ша берш, уьш бу шуна кху чохь буьйцуш берш. Пайхамаре хоьттуш ву кхара, кабурачуьра хьалаьхха еза ца еза боху. Вукхо хӀун боху хьовсийша? ХӀара пайхамар ю бохуш шнир ю шуна. И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» То есть, аша кабурачуьра хьалайоккху аьлла, цецваьлла. «Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». Ахь кабурачуьра хьалаяккхахь, ца яккхахь, и бер дуьнен доличу верг Аллах ву, полный вперёд аьлла хӀокхо, дӀа чу етта аьлла кабурачу вайлаш. Это хӀара ю, хӀара пайхамар ю боху соьга хӀинца, хӀара къобал ца яхь, со таг яц боху. Со хуже говна, наджаса, со головка баккха. Дела да, цунах теша вогӀу вуй? Вай хӀокхунах теша верг таг хеташ вац, со муха теша? Дела да, вац со, амма оцунах теша верг таг хеташ. И хӀун ю вообще, я? ХӀинца хӀокхахь мудаббара язйо вай. Мудаббара. Да хьо теша ца хилча, хӀун дан юьйцу ахь хӀумаш вообще бутӀо? ХӀокхунах теша вац, ламаз дан ма ца оьшу, ламаз дан дезаш ду. Ламаз Дала тӀедиллина ду хьуна. Дала ца диллина, Аллахо даш ца диллина. Вообще, Аллахо даш ца бо, Делан цӀена воху дира моху ца дика. Аллахо даш аьлла аят дац ламаз дан дезар. Цхьа аят дац, ламаз название даже яц, не то что инструкция. ЛадогӀа хӀинца хӀокху пайхамарца лайш дӀа муха хоьцуш хилла. Так, собар, Муслим. Чохь хаза дийцина ма дарий. Так, карошна цхьа хатита. ХӀара ду. Достоверный хила йиш ма яц уьш, достоверный хуьлийла. О, да, да, ца, хӀорш дӀадахийта деза, хӀорш хьадазийта деза, да. Хатта любой моллиг. Жуьгташа язйина хӀума шу уьш, бутӀо, жуьгташа язйина хӀума шу, бусулба дин бех деш, уьш хӀун ю вообще, я мон чу ютти, ца ютти, дӀайотти, и хӀун ю? ХӀокху хьажа, ладугӀа. Глава 13. Дозволенность продажи мудаббара, то есть раба, получившего свободу после смерти хозяина. Сахих Муслим, 27-я книга о клятвах. Хадисы 1646, 1668. 977-й, короче, хьадис чуьра ду, Сахих Муслим чуьра. Сообщается со слов Джабира ибн Абдулла, что однажды один человек из числа ансаров обещал своему рабу свободу после его смерти, а другого имущества у него не было. Когда это дошло до посланника Аллаха, саллаллаху вассас, он взял этого раба и стал спрашивать: «Кто купит у меня его?» Просто валлиш, до вож велла, хьо шега хьаэц. ХӀара чоьш веш цхьа вуй, хӀара лай еш цхьа вуй бо. И, ладугӀа, и Нуйман ибн Абдуллах купил его за 800 дирхемов. Это. Вел таги? Вел, хозяин велла лай. Раб обещать динарг велла. ТӀаккха цунна весет кхочуш дан ма деза, лай дӀахе. Пайхамарс и лай вац. И ша оцу хьакхайкхина. ХӀара цхьанний веза? ХӀун веза аьлча, 800 дирхем ю, дӀа чу тоьхна пайхамарс. Это, хӀорш хӀара ву кхара хаза стаг. ХӀокху хӀара. Глава 9. Продажа мудаббара, то есть раба, получившего свободу после смерти хозяина. 2534. Сахих Бухари дона. ХӀара къобал ца деш верг бусалба вац шуна, хӀара къобал деш верг таг вац шуна. Сообщается, что Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен Аллах, имя его отцом, его матерью, он один, когда сказал: «Один человек обещал своему рабу свободу после его смерти, а пророк позвал этого раба и продал его». Джабир сказал: «Этот раб умер в том же году». Машалла, бля. ХӀара ву-кх лайш дӀахоьцуш. Заблудился, цхьа хаттийта. И хьуна хетий достоверный ду аьлла? ХӀара сахих Бухари ду, хӀара достоверный ца хила йиш яц. Это хӀара полный дин кхоьллина йолу мудахь ю хӀара. Ва иштта цецваьлла, иштта цецваьлла, со хи Ӏача эгош Ӏаш ву-кх со. Улли салат, оливье тӀе аьлла. ХӀара ду-кх хӀара, хӀара шарш достоверный сахих хьадисаш ду хӀара. ХӀорш цхьаъ къобал ца дича, бусалба хуьлуш вац. Со иштта кхета а кхета. АгӀо а ца йитта. ТӀелоцуш вацахь. Бусалба вац, тӀелоцуш валахь, стаг вац, цхьа агӀо ма ца йитта. Вай, иштта хуьлу-кх, аса тӀе муха лоцур ду? И къобал муха дийр ду? Нохчичо хӀетте, нохчий, гӀалгӀайчунна-м яц и тӀелаца, иш хьайна хьаъ лаьцчи. Буту, суна иштта достоверный ца хета. Делахь цхьа ала мега хӀинца и Аль-Кудси бохуш ду-кх цхьа хьадисаш. Иштта дохкуш, дӀаделлина хьажа, эцу тӀехь яздина муха ду. Рамштайн, хьуна вайза цо, со мара сахих Муслим, Бухари бан, вообще, ас кхинагам кхузахь наггахь бан вала ца ву, хӀара шиъ ма вуй, я дин, вообще, хозяин. Кхидерш ас дийцахь, мо хӀара дӀакховлур ву олий, хӀаьта Бухари, Муслим дийча, мо Ӏад тӀе варий те олий. ХӀорш хьокхуш даьржа цхьа а вац-кх. Эцу хьадисашна цхьа а реза хир вац. И Аль-Кудси аьлла ду-кх цхьа хьадис, иштта дохкуш дӀаделла хьажа. Эцу тӀехь муха хӀун яздина ду. Так, Аль-Кудси бара. Аль-Кудси. Рамштайн, иззаг же хьадис дац хӀинца, Бухари, Муслими чуьра. Оцу салат ца дан дезаш ма вуй Аль-Кудси, Бухарин, Муслиман. Кхин цунна вон меттиг яц, Аль-Кудси вала, Аль-Будзи, милла вала, иц Ӏуьрг хьавай веш вуй. Кхин цхьанна меттице, цхьанна салат ца дан йиш яц. Кхин дӀа беш, ша беш, 12 тӀе салат ца деш бу, церан хьадисаш тӀе. Это? Вай Ӏалимша первый жайни чуьра ду боху, Аль-Кудси. Вай чу чохь кхин мел ирш хӀумаш ду хаьий шуна иш? Вообще ирш, чӀогӀа ирш хӀумаш ду шу чохь иш ворта. Буту, вай цхьа нохчий ду вай. Вай боьхам нах тешийла ма дац, и хӀумаш хуьлийла ма дац. И ас баккха, вай дайша, наной хӀунда Ӏехийна боху ас. Это пайхамар цхьа чӀогӀа миска варий, къинхетаме варий, дика кӀант варий бохуш. Хьо хӀожа вуьйцуш верг вац, цхьана меттехь вийца йиш йолуш. И цхьа специально иштта юкъа диттина хир ду. И Аль-Кудси аьлла дӀаделла, иштта цхьа дукха дац хьуна, цхьа примерно цхьа 20, 20 сов оьккхуш делахь, кхин а дац. Бухари аьлла лакхара ма ваций. Вообще, уггар чӀогӀа пайхамаре суннат дуй, хьадисаш чохь суннат ду, Къуръан чохь фарз ду, аяташкахь. Кхузахь самый йоккха приход хӀун ю? Къуръан чохь цхьана меттехь ламаз муха дан деза, мича верза веза, маса хӀун деша деза, даже ламаз название яц цуьнан даже вообще. Намасте, ламаз, цхьа а хӀума. Салат. Иза чу салат де боху. ДоӀа ду, малба. ДоӀа ца до хьайна. ДоӀа бага ца гӀаттичи, дагахь ма ду вай доӀа. Я цхьа а цигахь Ӏункар те аьлла дац хьуна. Я хьал те аьлла. Просто Ӏуьйранна, суьйранна ша иза дагавоуьйтуш хила боху Аллахо иза чохь. Это хьокхара религиозный обряд ду ламаз. Аллахо, хӀокхара один из столп ислама ю боху. То есть ца дича ца долуш хӀума фарз. И фарз хилча, иза Къуръан чохь хила ма деза. Иза, и ламаз, иза Бухари хьадисаш чохь ду, муха дан деза, хӀун ду описать дерг. Именно хьадисах бан хьакхаьчна дац. ТӀаккха хьадисаш вай дӀакхуьйсуш хилча, ламаз дӀакхосса дезаш хуьлу. Эцу тӀе кхочуш вай. Суна цхьа хӀума хаьа хӀинца, ахь бохуш волу Бухари. Цуьнан юкъахь хьуна шорта къарина боьхо. Ахь цхьа точка беллал боьхвахь карехь, цхьа проблема яц, ахь аьллачун тӀехь ву хьуна со. И Аль-Кудсехь хьаделли, эцу тӀехь кхин дехий дац, и цхьа 20 бен да дац. Эцу 20-н тӀехь нийса точка беллал меттахь хӀара долу нийса дац аьлла, цхьа хӀума гайтийта суна. И Аль-Кудси ду вай хӀорш бац, нохчийн кхетам бац, цунна кӀел и дин кӀел а доьллан, такия олу цунна, и такия чекхъяллалц. Дала бохий, пайхамар аьллий, чӀогӀа миска хилий бохуш, иштта такия еш верг хир ву-кх и. А Бухари вац иштта, Бухарис ма-дарра охьадиллина, Муслимс охьадиллина, Муслим цуьнан ученик ву. Это, вай мичча мел чӀогӀа идчи а царах, ицци хьовса ца хьоьжуш довла ма ца долу цо, цу шинна как раз таки пайхамар ма вара охьавуьйтуш ма ву. Иштта долу байрца пайхамар вижар ду цу чохь. Это 30 сов сахьихь хьадис ду, царах дукхахдерш Бухари ду. 5133, 5134, 6130. И кхо хьадис тоьаш ду Бухари. Пайхамар иштта долу берца вуьжуш хилий хаьа. 1422 Сахьихь Муслим. Это, цу чохь прям описывать деш ду ша сценарий. ТӀаккха кхидӀа долу, ахь буьйцуш берш саннаш бац, цара прямо шен чохь, и цу жӀаьле боху, цу чохь бар ду. Сунда, суннан долчохь. Но и боьхонаш хила йиш ма яц, ас бохуш дерг. Но и боьхамаш аят чохь ма ду, и пайхамаран бен ца магинехь, тӀаккха а цхьаъ дарий. Аллахо любой бусалба стагана магийна ду-кх. 65-й сура, 4-й аят ду, 33-й сура, 49-й аят ду. Бераш виза магош шиъ аят ду-кх цу чохь. Хьадисам юрунда ю. Сан шича ала ма элира соьга, хьо чӀогӀа цецвер ву хьуна. Сан шича ала аьлла, иштта чувелла со группи чу. Тхан дешичийн хаахь, цо-м сан йохийр йолуш ю. Пус йохийр ю сан. Тхан дешича чӀогӀа леррина хьуьжар йиллина Ӏаш волу. Не, делахь, вай кхин вовше Ӏеха а деш дӀаэха. Вовше Ӏеха а деш дӀаэха йиш яц вай, вайн юкъара цхьаъ кхечу кепара цуьнан взгляд, цхьа хӀума хилар тахана. Мелхо а, самадовла дезаш ду вай хӀокху хӀуманах, хӀокху хӀуманна тӀехула хӀара къам хурде даьлла, ца мегаш даьлла, гергарлонаш хедош. Это, гергарло хадош долу дин дерьмо ю боху ас. Это, хӀокхахь прямо вай беш хьехамаш бу, дас бохург дан а ца деза, нанас бохург дан а ца деза бохуш. Это, ширк хьакхалуш. Противоречие ю. Тирмизи противоречие ю. Абу Дауд противоречие ю. Ахмад бин Противоречие Аллахе ю. Аллахе каждый второй аят ду противоречие деш. Противоречие шен Къуръан чуьра. Цундела боху ас, и Аль-Кудси эцу чохь караден нис цхьа меттиг, точка беллал цхьа меттиг. Дела, иза мила ву суна хаьа ца хаьа. Цигахь 40 хадисов ду Аль-Кудси аьлла. Ну, суна вайна карайнарш. 40 штук ду уьш, а цигахь цхьа противоречие хӀума дац боху галдаьлла. Нис точка беллал караехь суна нис цхьа меттиг. Къуръан чохь карийча мегий хьуна? Аль-Кудси дац эцу тӀехь? И Аль-Кудси ду суна, гуттар суна дийцинарг, эцу тӀехь хаа лаьара суна. Ну вот, как раз таки хьуна дийцинарг и дала, ас ма аллара, такия еш, наиб еш. Это хьо цӀа чу валлалц Ӏехо, дика чу вулли, вулли уже цхьа 30% чу ма ваьллина, тӀаккха уже дӀа Ӏовлане, хӀинца хьо юха хьажа, хьо бунчуьра аравер ву хьуна, Аллахо шашлык йийр ю яхь бохуш, юха кхерамаш царна латто. Иштта, иштта хьадалош ду-кх вай. А вайн Къуръан чохь йолу буйхал, и хьадисаш дицдеш буйхал, Къуръан чуьра аяташкахь ма ю. Хьадис вообще юранда йолуш буйхал ю-кх. Вай маца поколение хилла динехь долуш? Динехь-м цхьа а поколение ца хилла вай, суфизмехь хилла-кх. И бахха са, и суфизм маца поколение? Суфизм иза Аль-Газалис юкъаяьккхина ю, максимально 200 лет хилийта цунна. Кхузахь хьо цхьа жимма протест йийр ю, суфизм вай тӀелаьцна аьлча, мы называем это суфизмом, но суфизм яц и проверить деза. Фу, суфизман иштта дукха меттигашкахь ю. Цхьаьна долуш дуй суфизм, я дац? Ну, суна и хьагуш дерг 70-80% вай нохчийн язычество ю. Вай нохчийн гӀиллакхаш, вай нохчийн Делах тешар, кхетам. Цу тӀехь цхьа пхи процентара ислам боху дерьмо, христианство ю-кх цигахь егга. Вайн пехаттинарг. Хаттар ду, суфизмехь шича яло маган дуй, маган дац? Валла, и дуьйцуш, цо вайн цара вообще тӀехь бечу мира болуш яккхур ма ву цаьрга, и хӀума цо вайн дийца. Ага, аса именно суфизм бахьана. И суна ца хаьа, и суна ца хаьа. Цундела вай дайша суфисташ хилла аьлла, и цӀе дуй просто приписывать еш ю цигахь. Да, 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 как, кстати, чӀогӀа нийса ду. Рамштайн, ахь аьлларг чӀогӀа интересный вопрос ду. И бакъала эцу суфизм хилла ца хилла. Суфизм юьхьа шича яло мега я ца мега. Суна буто вуьйцуш хезира, но суна цу ковс дийцина долу хьадисаш. Суна теша ца тешаш хир ду аьлчи, иштта хила йиш ю аьлчи. Шериф, хӀинца даже и хьадисаш Ӏададитина, чисто Къуръан дийцича, и цигахь иза а тоьар дац, и галдаьлла хӀуманаш Къуръан чохь гайташ. Къуръанах теша, теша? Вай, Къуръан чохь ду тов и иштта хӀуманаш? Дера ду, дера ду. Вот вай 65:4, 33:49 и хьадастар хила дац. Ламаз эца, ламаз эца, уьш сом ара вац, Къуръан шуьга вац. И боху аса, бусалба дан ма дай вай. ХӀума вай нохчаша Дела вазлура вац, сом Дала мукъалахь. Кхин со бусалба ву ца волуш, сайн мотт хьабоккхуьйтур болуш бу. Морзах царна оззина эша. Къуръан а даже тӀелоцуш ца хилча, бусалба хила вариант ю. Муха бара юха ала? ХӀинца хьадисаш дийца а ца дуьйцуш, просто Къуръан дац ша первая книжка, хӀинца слова Аллаха, речь Аллаха, вечная речь Аллаха, кхаьдача ича пушна до конца света бохуш, цхьа ца дуьйцуш хӀуманаш ца хуьлу цу Къуранах лаьцна. И Къуръан тӀе ца лаьтташ, цига чохь яздина долу хӀума тӀелоцуш ца хилча, бусулба хуьлий, бусулба хила вариант юй цигахь? ТӀаккха-м цхьа а шанс хир ма яц, и тӀелоцуш дацахь. Но хьадисашна цхьа шайна цхьа бахьана эр дара цо. Эцу хӀокхахь хаза дац, и буьйху ю цхьамма бехдина, иштта, иштта аьлла. Но Къуръанин муха эр ду иштта? Аль-Къудси хьадисаш, Аллахо ша дуьйцуш санна ма ду уьш яздина-м. Уьш хьадисаш дуй те, уьш аяташ-м дац те? Гой экран. Гуш яц хьуна, Буту. Только трансляция. ХӀинца? ХӀинца гуш ю. Чёрный экран, просто название трансляция. Окей. ХӀара 65.4 ду. Оцу Аллах ву объяснять деш. Развод муха ю иза. Кхо категори ю кхузахь. Ши категори зударий бу, цхьа категори бераш ду. ХӀара Эльмир Кулиев ву, дӀавуьйш вай унитаз шу ватан вала. Перевод дина кхузахь. Для тех из ваших женщин, у которых прекратились менструации, если вы сомневаетесь, установленный для развода срок равен 3 месяцам, как и для тех, у которых не было менструации. Для беременных срок установлен до тех пор, пока они не разрешатся от бремени, то есть беременности. Тому, кого боится Аллах, Он облегчает дела. Абу Адель. О, те, которые уже отчаялись месячных из ваших жен, для жен в возрасте, у которых месячных уже не будет, если вы сомневаетесь относительно их положения, то знайте, что их срок 3 месяца, как и для тех, у которых еще не было месячных. Для слишком юных жен. В скобках гуш ду шуна муха яздина. А у которых есть ноша, у беременных, их разводный срок, чтобы они сложили свою ношу, родили, и кто остерегается наказания Аллаха, тому Он сделает в его деле легкость, облегчит дела в этом вечном унынии. ХӀара дӀадоккху вай, хӀара Ибн Касир волуш дӀадоьду вай. ХӀара ду дика. Братан, ты хочешь сказать, что это написано в Коране? Да, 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 да. Аш цун тафсираш, ара хӀинца тафсираш кхунах хӀокху бохьара. Эца аятан маьӀна ду кхара. Всевышний Аллах разъясняет сроки идда, Ибн Касир ву, великий толкователь Корана. Всевышний Аллах разъясняет сроки идда женщинам, у которых в силу их возраста прекратились менструации, для них срок выжидания составляет 3 месяца, в отличие от женщин, имеющих регулы, для которых срок идда равен 3 менструальным циклам. Как указывает на это аят из суры Аль-Бакара, корова, то же самое касается девушек, не достигших возраста менструации. Просто кхетийла цу къамелах. То есть месячный дола долу бераш а цу юкъа доьдуш ду боху, церан а кхо бутт бу боху. Они, как и женщины в период менопаузы, должны выжидать 3 месяца. Об этом Аллах и сказал: «Валь-балай, баль-балай», для тех, у которых не было менструации, о словах «Валь-балай, баль-балай» Аллаха, если вы сомневаетесь, приводится два мнения. Согласно первому, это значит, что если вы не увидели в кровь, сомневаетесь, менструация это или нет. Так считали Муджахид, Аз-Захри, Ибн Заид. Согласно второму, если вы сомневаетесь в вопросе срока идды и не можете разобраться в этом, то ваш срок составляет 3 месяца. Так считали Саид ибн Джубайра, также это мнение Ибн Джабира. Это толкование ближе к истине. Если опираться на сообщение Убайя ибн Кааба, который сказал посланнику Аллаха, да благословит его САС, когда был ниспослан аят из суры Корова об установленном сроке для женщин, жители Медины сказали, просто ладувгӀа хӀокху къамеле, Но в суре Корова ничего не сказано о сроке для определённых категорий женщин, девушек, ещё не имеющих менструации. Просто, представь, де пайхамариг хӀу хоьттачул хьажа, хӀокху кегий бераша ма ду вай маре далош, хӀокху месячный доладолу бераша хӀу до вай аьлла. Кхета? Ара мел боккха гӀурт бу. А Коран тафсир деш ву хӀинца? Ву, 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 ву. Тхо дуьненахь айса мел яьккхина йолу хан со хӀинца санна цецваьлла меттиг яц, и хуьлийла ма дац иза, тӀаьхьа ма ду иза. Нела, иштта егадеш, Ӏаш ду хьуна тхо цецдар. Тхойх буй хӀумаш йина. Тхо цӀерачарна хьалха, гергара ненахой, дехой, тунтхой хьалха, тхойх буй хӀумаш йина. Цхьа хӀун дина, кӀаллахана луьйш буй, динан луьйш буй бохуш, и шайн дахкаделла суьйли цӀа дадойуш дац. Это тхуна тӀе буй халш хьоьхуш, хабар де, хӀара дермо оха чуьра, хӀара мича, хӀара хӀун деш ду кху чохь аьлла. Ду, Басаев, санна ма вера, и хуьлийла ма дац иза дин чохь аьлла. Ас бакъала боху со хӀо дуьненан айса мел яьккхина йолу хен чохь. И наг санна бакъдалахь со, кхин цецвала, суна хӀума хезна дац. Да, чу чохь долуш ду хьуна. Цунна вай до хӀума дац цхьа дика. Чуьра дӀадаккха йиш яц и. Мацо сура аят ду, ала соьга. 65-я сура, 4-й аят, ну, Ӏидда, сроки Ӏидда олуш. КхидӀа и саннаг дӀаязъеш. Цун тӀедогӀуш ду 33:49, как раз таки итт чохь, шаьш и, царна куьйгаш ца Ӏиттинехь, иза кхаа баттахь хьежа ца веш, дӀабохуьйту бохуш, то есть, метта ца яьккхинехь, кхо бутт ларбан оьшуш бац боху. 33:49, и боху ду, 33-я сура. А, 33-я сура, 49-я. И ши аят, цхьа къамел дохучуш ван доцуш. Вай делчий, вай цӀанлур долуш хӀума дац, вай цӀандан гӀерта оьшу хӀума. Луьйш верг Шариф бохург ву иза, гуш вац. Ву мац цунна, цуьнга хаттар дара-кх иштта, АллахӀан, я Далла гергахь адам лайий, маьрший хуьлийла дуй? Цхьа жимма кхечу кепара бу вопрос, со ца кхийтар. Далла гергахь адам лайий, маьрший хуьлийла дуй? Лай адамий, маьрша адамий аьлла. Ма-дарра аьлча, со кхетарехь, адам ша дерриге маьрша хила дезаш ду, а лай ву бохуш верг шен лаамехь цуьнан цхьа белхало хуьлу. ТӀаккха Къуръан чохь Дала билгал хӀунда дохуш ду маьрша адамаш а, лай адамаш а? Масала, лай шен эцу элех ведда дӀаводахь, цо дина ламаз къобал хир дац боху. И цуьнга юхаверзалц. Ас вопрос тхан шичига делчарна, тхан шича со бахара. Нагахь санна цара контракт заключить йина, нагахь санна и нарушать еш и валахьа, и вада ведда. ТӀаккха цунна и къобал еш яц. Иштта эццахь сацам бира цо и вопросан. Лайга хӀун контракт заключать йо цигахь? Белхало ву иза. Цхьа хӀума дийр ду ас хьуна, хӀара гӀуллакх дийр ду хьуна аьлла, гӀуллакх тӀелаьцна хилар ша ду. Масала, И гӀуллакх тӀе а лаьцна, и гӀуллакх чекхдаллалц, ша тӀелаьцна долу гӀуллакх чекхдаллалц, иза шен гӀуллакхан лай ву иза. Оцу адамийн лай ма вац и, иза шен дешан лай хуьлийла, я шен тӀелаьцна болу оцу некъан лай хуьлийла. Далла гергахь муха нисло и хӀинца? Масала, лай вийнехь, лай дуьхьал лай вен веза, зуда йийнехь, зуда дуьхьал зуда е еза, маьрша стаг вийнехь, маьрша стагана дуьхьал маьрша стаг вен веза. Аьлла аят ду-кх Къуръан чохь. ХӀинца АллахӀо цхьатерра адамаш кхоьллина хилча, АллахӀо сем буьйцуш бу лайий, маьрша наххий. И нах лай лаца мегаш хилар билгалдоккхуш деш ду иза къамел. Муха хуьлу и? Хьо муха кхета цу хӀуманах тхьайна? Хьо хаахь, дуьйна билгалдаккхахь, хьо муха кхета цу хӀуманах? Суна моьтту, суна кӀоргера довза ца довза, но и вопрос. Тхан шичиг эр дара ас, цуьнан номер хилча. ХӀун яра оцу аятан номер? Лай дуьхьал лай ве, маьрша стагана дуьхьал маьрша стаг ве, зудчун дуьхьал зуда е аьлла. Вам предписано возмездие. Раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного, аьлла цхьа аят ду-кх. 4140. Аль-Бакъара дуьйцуш хӀара дона, 2178 дац ши? Ага, цу чохь дара и 2178, скорее всего, Бакъара чохь дара ма цу. 2178. Иза дӀаяздина вай. Ага, 2178, да, 2-я сура, 178-й аят. О те, которые уверовали, вам предписано возмездие за убитых, свободный за свободного, раб за раба, женщина за женщину. Если же убийца прощён своим братом, то следует поступить по справедливости и уплатить ему выкуп надлежащим образом. Таково облегчение от вашего Господа и милость. А кто преступит границы дозволенного после этого, то того постигнут мучительные страдания. Цхьа уточнить дайтитан вай. Раб наг санна ведда бохуш долу. И долург иза Коран тӀехь дуй? ХӀа, и-м хьадис ду ма аьлла суна. И дай иштта подобный долу, цхьа искажение йийр йолуш, Коран тӀехь сура. Хьо хийла хеза шуна, цхьа жимма чӀогӀа ца аьлла, со ца кхетира хьуна хьан аьлларг тӀехь. Делахь кхин алуш и хьадисаш. ДӀаязйийр яра ас. А, цигахь хьадисаш дукха ду цигахь разные, просто инзаре дукха ду. Цхьа дуьххьара Къуръанца разобраться дича. ХӀинца 65.4 дуй. Цигахь яздина ду-кх эцу аяташ чохь. И срок идды выжидания. ХӀинца Бутос и дийцина долу дуй. Цуьнца, как бы, чисто и аят далайчи, цара цац болчара, скажем, отмазкаш кхуьйсу, но цигахь не значит то, что был половой акт вроде. Цундела ваша 33.49 дуй, цигахь конкретно яздина ду. Если не было полового акта, то срок идды не выжидается. Цхьа де даже собар дан оьшуш дац. После развода сразу же уже шен вукхунна маре яха цхьа проблема яц цунна. И виляющий моменташ ду, уьш ца хилийта, цундела и 33.49 тоже дополнительно хьаюьйтуш ду. А сам 65.4 это дозволяется детьми до менструации, до пубертатного возраста, бераш свыше. Что Аллах дозволяет. Цигахь кхидӀа хӀун дуьйцур ду? Хадийш кхидӀа дийца вуьйш дац цигахь соьга хаьттича, если сам Коран такое дозволяет. Шериф, ас юн боху хьуна аьлчи, хьуна илманаш дойуш ца хилчи, цигахь виляющий моменташ дукха хуьлу и оправдать дан гӀерташ. Цундела просто хӀинца цхьа хадис далайчи, цара хьуна сразу же цхьа подмена понятий еш и дерзор ду, тӀаьхьакхуьйр вац хьуна и эхош моменташ, как вот на 65.4 дуй, а и 33.49 тица пуьйхаш, цигахь эр ду, но это не значит то, что они совокуплялись, аьлла, иштта хьуна дуьхьал тухур ду. Да, типа женились и ждали, пока эта девочка вырастет, там, ей будет 15, 16, 18, 20 лет кхаччалц, аьлла, цхьа уьттина аьлла, иштта хьо эхор ву. Тот же самый хадис дуй, цаьрца иштта хьо эхор дукха меттигаш ю цигахь. Бакъдерг аьлча, тхан шича маттана хаза нехан санна шере ву. Но со дика хьожур ву, ас дика стараться дийр ду ас сайн ма-гӀолла. Нагахь санна шайн далахь кхий, аша суна билгалдича, ас дӀаязйийр яра уьш. Ас цул хьалха гайтина йолу видео гира хьуна, и шича ялар дуьйцуш. Гира со, чӀогӀа цецваьллера цунах. Давай, эци 2 минот кхин цхьаьза хьовса вай, тӀаккха посмотрим, хьуна цигахь и гучудолий цо еш йолу подмена. ТӀаккха хьуна, тӀаккха пайхамар ву хьуна, магирниг АллахӀ ву, магирнчун хьо дуьхьал ву. Ца лаьа, цуьнан цхьана гергарло лела, кхетар суна ца деза. Дела баьхьта веза суна. Со кхета хьажал, аса ялур яц, шича вай дуьйцург и дац. Но хьо обязан вац хьан шича яло, но хьуна АллахӀ ву магийна дуй. Хьуна АллахӀ ву магийнарг а тӀе а дая, хьуна хазахетахь, ца хетахь, и дийр далахь дацахь, как минимум и признать дан дезаш хьо. Хьо со вайна хьажал, АллахӀ ву магийна дуй, хаьа хьуна и динехь магийна дуй, хаьа. ТӀаккха хьо ца деза боху, ца хаьа. Магийна ду, магийна ду. Любой Ӏелам саг ву боху, любой динехь ду, мегаш. То есть любой динехь, любой, а? Шича магийна ду. Магийна ду, да. Магийна ду, цхьа а къамел дац. Хьо шича царна наедине висиш йолуш вац, хьо цуьнан марвет волуш йолуш вац. Хьо цуьнан царна вахийна къамелаш деш Ӏайш йолуш вац, хьо махьрам яц. Анаг сан и мегаш дац, а байгӀа хьо АллахӀан закон отрицать деш хьуна, а деш. Валлахь, боху, беза ду, вон, лаха, а Дела дуьхьа. Куфр хуьлуш ду цигахь. Дела дуьхьа аьлча те шо, никогда в жизни дуй, са шича, сун са гӀуллакх даже са йиша хета сун хета. Сун са ша бусулба йиша хета, са йиша. Это не связано, и сам, да, са лулар наг дуьхьа, зуда сун гуттар са Сан йиша хаьттира суна Дала мукъалахь, кхетий? Но суна цкъа абсолютно никогда в жизни цхьа вон ойла яц, цхьа боьха ойла дагайогӀур яцара сан. Боьха ойла хилар дац, ден, цхьа жимма ойла нийса ю цо ван. Боьха ойла, АллахӀо хьуна магийнарг дуй. ХӀа, например, АллахӀо хьуна цуьнга ладогӀа дезаш ву хьо, любой хӀуманна тӀехь вуй. Цо и магийна делахь, лахьа хьуна, и ца лахьа, тӀелаца дезаш вуй хьо. Не, со вана, хьуна тӀедиллина ма дац, дац? ТӀедиллина ду ца боху цо, но как правило дуй, АллахӀ Ӏарбоша шайна гина хӀума дара иза. ДӀавала графа, Дела дӀавала, хьо да, айн ца. Собар деш, собар де, хӀо метта. Боьха хӀумаш, и хӀумаш ма дийцалаш де, на. Ваьхна сезон. Ӏарбоша магийна ду. АллахӀо магийна долу хӀума хьуна тӀедиллина ду боху дац. Хьуна тӀедиллина ду боху дац. Магийнам, например, динехь хьан иза, например, вай нохчаш ду, вай нохча йо, кхечу къомига майра ягӀита, иза а магийна ду. Ас, например, ас дийр ду боху дац, и магийна хилара, то, что это позволено, кхета, то, что это дозволено, ас дийр ду боху дац, кхета, суна и лаьа боху дац. Но мегаш ду, и мегаш хилар и ду хьан, сам факт ю, и мегаш хилар и ду хьан цигахь признать тӀелаца дезаш дерг, кхета. АллахӀ магийна ду. АллахӀ магийна ду, да, АллахӀо магийнарг хьо любой хӀума хьуна хазахета, хьуна деза, хьуна ца деза, хьо тӀелаца дезаш ву. А то, что ай дар, ца дар, это уже другой. Но отрицать ма де. ХӀунда аьлча ай отрицать деш хуьлча, АллахӀ шариӀат а отрицать деш хуьлу, хьо сразу дин чуьра ара волуш ву. Хьо сразу дин чуьра ара волуш ву. ХӀара хьан тӀера дӀалу И меттиг гучуелира хьуна, Шариф, цо лелош йолу и крюк. Сан цуьнга ладоьгӀча сан бага якъаелла со, со цхьа тамашийна хилла суна. Собар де, сан кхин цхьа видео гойтур ю хьуна, цигахь кхин цецвер ву хьуна. Но кхузахь йолу трюк яц цо лелош ерг хӀун ду. Ахьа иштта магийна ду аьлла, и ца лоций, хьо дин чуьра ара волуш ву боху. Хьоьга ял ян ца боху, типа, ас, хьуна обязательно дац, но и ял дан магийна, и тӀелаца оьшуш ву хьо, я дин чуьра ара волу хьо аьлла. Иштта дац, сразу же, и кхерам даг чу бина цунна. Хьо сразу же дин чуьра ара волуш ву хьуна, ахьа и магадар тӀе ца лацахь бохуш. Хьоьга ял ян ца боху хьуна, просто и магадина аьлла, и тӀелаца, и галочка йилла, и всё. Это цо еш йолу подмена. Ас дика ладуьйгӀира цуьнга, ас дика ойла йира. Суна хьоьга хӀинца ала эхь хета. Сан велха дог деана-кх и цуьнга и хезча, и цуьнга ладоьгӀучу хенахь. И нохчи воцуш, цхьа суьйлий, цхьаъ валаре, суна цхьа чот хетар яцара. Нохчи маттаца цо иштта олуш, суна тамашийна хетта, сан велха дог деана-кх. Ас хӀара видео еха ю хӀара, ас сайн канал чу кхуссур ю, баьччо шен скачать йина хьожур ву. Ас кхин цхьа видео гойту. Собар де, ас цхьа отрывок гойту хьуна, там несколько секунд, как вот другие прикалываются. Иштта цхьа хӀуманаш аьлча дац, шайн приходаш ечу Ӏаш бу уьш, юха тӀаккха ас важа видео гойтур ю хьуна. Нохчий цераш тах еза Ӏарбой арабизаци веш яц вайн боху цхьа хӀума шуьйш. Со ву бара кхайна, тахана вай Ӏарбой цераш тохку, кхана шича ялийра бара цо. Ма бара, бара, кстати. Иштта приходаш ечу Ӏаш бу хӀорш. ХӀинца окху видео юкъа, вукху видео юкъа хӀинца ас гойтур ерг ду, цаьршинна юкъа дукха яц хьуна. Магийна ду бахьа и просто, кхетий ваша. Дерг хууш ма дай тхуна, мусульман. Дай, ва, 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 сам ши йоӀ вай гӀитан ши шича. Ши шича. Ну, не всё это так. На самом-то деле, дика ойла еш шин, дика ойла йой вай. Например, цхьана агӀор плюс цигахь дан ма дай, хӀинца ахь шичиг йохуьйтий хьан йоӀ? ХӀинца со сайн шичиг яхча вала, цхьа туьйчу ма хилац, тамашийна дика аса хеза. Ну, яхича, яхча хӀинца беш хилча, тхан беш хьаьнца хир ду? Тхо даже дӀасакъаьстта цхьа хӀума хила хьаьнца хир ду? Шайн цӀахь хир бу-кх уьш. Да, я вообще дичь, цхьа хаза ца хеза. Хаза дан дац, ну, иштта хӀокху, например, беш ду и холчу хилахь, мичахь хир ду? Шайн ден цӀахь хир ду-кх, цхьана гена хир дац, цхьа къийсар дац бер, цхьа хӀума девнаш хир дац. Шайгахь хир ду-кх уьш уже. Со цхьа проблема хир яц суна. Ва ма боккха беда бу и ба, бехк ма билахь. И хӀун ду цо дуьйцург, и нохчийн мотт буьйцуш? Шлар тӀехь буй? Бу дера ислам дин дуьйцу. Ваха хойшин шайла. Вовше Ӏамош бу дин. СМС нохчий хир бац хьуна. Нохчий моде ду йом, хӀун ду цу дуьйцург, лартӀахь ма дац и? Эцунна тӀехь дӀадуьйш делла хьан ша дарий, уьш нохчий бац, цаьрга ладугӀуш берш нохчий бац аьлла, уьш цхьа уверенность хилча-м тӀаккха-м хӀара гӀуллакх, хӀокхунна тӀаьхьавала а оьшур дацара. Проблема хӀун ю, цара и дийца а дуьйцуш, нохчашара иштта ла а дугӀуш, и кегийчара ла а дугӀуш, цара дуьйцург бакъ хеташ, иштта хӀуманаш тӀе а луьйцуш, иштта поколение поколением, маленькими шагами иштта хӀокху таханчу дин, тахана долу де дуй, гуш ду-кх вайн муха ду. Эцу 30 шо хьалха хьайийцича хан цигахь, саламаш туьйсуш ца хилла, налево-направо. Тахана уже тӀедиллина ду. Аллахо хьоьга салам ло а бах. Иштта хьадеана. Иштта хьада шича яла яра, бер дала дара. Иза цхьана дийнахь кхочур ду. Уьш нохчий бац аьлча, дӀа ца долу цигахь. Потихоньку хьадахьаш ма дай цара. Чохь теша суна чӀогӀа, чӀогӀа гӀо ду суна. ДӀавахьа вужу со. Отравиться дича санна ву со. И тӀаьххьара видео и гича хенахь со варгӀун иштта дуй. Юх-юха цуьнга хьоьжуш дац, и кийра массо а иштта керчаш, хьийзош, цхьа вообще вон состояние йолуш, баккхар дац бохуш, аш со вара. Ас бахьана бан чӀогӀа гӀо до суна суьрца. Тамашийна отравиться дича санна ву со. Ӏадика йойла. Ӏадика дала йойла.